palabas. Karuyag singon, ikaw bahala hit buwas. Unta magbuhat an karuyag, maabot ko mga sano. Yeah. Para makadangat, mahimo na't mga plano. Ipadarak ta rin nga sa padagat, basi ganado makalanat ta sarili nga uyag. Sa baso, way pamati ta rin nga sa hit iba. Yan pa masaputi nga di ka makausa. Sige la hit tunog, panti sarili nga kiwa. Ayaw gud la pakampante kun di ka makalima. Di na maihap an nahimo nga sayo. Lumabay an oras, ginpaagi ha huyop. Tuhaya bisan malugi, may-ada pa man pulos. Ungura it kada buhi nga dai ka magpulos. Yeah. Pagmata hiton nagapasalamat, mabuhat an kaupayan, ha gawas naghuhulat. Mga tinuod na tayo nga isuman. Nananabula iton akon susurat, mga tiunob an tiil nga hatunan nakabakas, mga tuod nga nakaupod nga dahiton kalagas. Kalugaringon ko ini nga palabas. Karuyag singon, ikaw bahala hit buwas. Ha kada bitaw an tiil, may-ada karuyag na maging. Waray karag kay mag-upil an aton pinanuring. Tanggala iton kaubalikay an mga bangin, pati iton pagdududa, tigamning an sisiring. Sanglit ay pagpadara, buhatan na la kun diin kutob it imo kaya. Unahon na ako nanot maupay ka bahig it timbara. Basin pag-abot it panahon diri kontra bahala. Upaya, kaya, buhata, simple lang gala. Upaya, kaya, buhata, maupay nga adlaw. Pagmata hiton nagapasalamat, mabuhat an kaupayan, ha gawas naghuhulat. Mga tinuod na tayo nga isuman. Nananabula iton akon susurat, mga tiunob an tiil nga hatunan nakabakas, mga tuod nga nakaupod nga dahiton kalagas. Kalugaringon ko ini nga palabas. Karuyag singon, ikaw bahala hit buwas.